Dek, katem ngon lôn dek. Na cinta keu lôn cit brat. Na sayang keu lôn cit brat. Padum han jeulamé, hom bang ka jeuet-jeuet dua jeuet. Jeuet padum han. Hom lôn pulông lôn di droen padum. 10 dek murah dek. Hom bang jeuet jeuet. Nyan beudôh ureueng jak khitbah, ureueng jak mé tunangan, hana payah peugah nyan jeulamé, ka meudum. Dak ijin peumurah lom, bèk lé 10. Pakon sayang keu ureueng luwa agam, pakai gantung plôh. Maka teujadilah peunyakét-peunyakét meuzina, neukalon zina inoe, zina idéh. Aneuk-aneuk miet meuzina, ureueng rayeuk meuzina, ya, ka pike, ka lheueh kawén pun meuzina idéh. Kira nyan ata saban tu. Maka, mak, untuk neuatasi suami droeneuh bèk lé ureueng kawén, nyoe ubat lôn peugah, meudaoh na ureueng agam. Neupeugöt agar-agar, turi agar-agar, kuéh kleuet, agar-agar powder nyan beunah, nyan neupeugöt peuet macam. Neupeugöt peuet macam beusama yum, beusadép neuboh saka, beumaméh beusaban, dumpeue beusaban, neupeubeda warna. Saboh cupé neupeugöt putéh, saboh cupé coklat, saboh cupé biru dongker, saboh cupé kunéng. Neupeuduek yue tutôp raga. Geuwoe yah nyang na reuncana meukawen laén ataupun nyang ka lheueh meukawen. Teuka geupajoh, geucok nyang warna kunéng geumamoh-mamoh geu'uet. Geucok nyang warna mirah geumamoh-mamoh geu'uet. Geucok nyang warna coklat geumamoh-mamoh geu'uet. Geucok nyang warna putéh geumamoh geu'uet. Geukheun bak droeneuh. Keupeue le that kapeugöt kuéh sama ngon yum, nyang kunéng maméh lagèe nyoe cit, nyang coklat lagèe nyoe cit, nyang putéh lagèe nyoe, nyang mirah lagèe nyoe. Nyan neuda meujeuôh bèk tho that ngon gobnyan meujaweueb. Nyan keuh ayah bui, bika neukawen 14 boh keusaban cit kan. Insya Allah, hana lé meukawen. Saban mandum mata nyan hana beda. Hana beda warna sagai. Ladôm ureueng itam, ladôm ureueng putéh, ladôm beujeuet, ladôm panyang. Nyan mandum-mandum nafsu ipeudeuh bak tanyoe. Roh gohlom tamiliki, tari. Watèe ka tamiliki, hana tari lé. Miseue galak teutakue dara gob teungoh ijak SMA, dak jeuet keu ujong tanyoe, dan thon tameukawen, 3 minggu hana galak teu lé, ka lheueh laén. Sang mangat nyang lagèe soe mita. Singoh lheueh tameukawen ngon nyan tinggai dilom ka laén lom. Sigohlom geutanyoe miliki seakan-akan cantik. Manakala kita miliki, hilanglah cantik. Maka beumada neusyukuri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka aneuk geutanyoe untuk taatasi nyang lagèe nyan rupa, jak intat bak dayah. Leubeh-leubeh bak geutanyoe dum ka dayah mak. Maka trok bak dayah tapeugah bak teungku, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Nyoe aneuk lôn, lôn jok keu droeneuh. Nyang gét-gét keu lôn, nyang brôk-brôk keu droeneuh, Teungku. Di kamoe meuteurimong cit alhamdulillah keu lé Teungku. Kareuna mak meunyoe na jak beuet, nyoe meu'en bacut seulamat. Man meunyoe hana jak beuet, hana seulamat. Nyoe mi lôn peugah bacut keuleubihan ureueng jak beuet. Keuleubihan aneuk miet jak beuet. Keuleubihan ureueng beuet geupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, jilid pertama, karangan Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Bak jilid 1, disinan geupeugah ureueng jak beuet geubri keuleubihan lé Allah Taala sangat luar biasa. Sidroe ureueng mak, uroe Jumaat na beuet bak meulasah, atawa na beuet bak balée geuseumeubeuet lé abah, atawa geuseumeubeuet lé gurée-gurée nyang laén. Beudôh geutanyoe masyarakat nyang gampông tajak beuet sama-sama. Watée tajak lé geutanyoe na nyang mé kitab, na nyang hana mé kitab, na nyang mé polpen, na nyang hana mé polpen, na nyang mé seudeukah keu teungku, na nyang hana mé seudeukah. Troh ujong balée, duek sama-sama meukeulileng balée. Duek teungku bak teungoh, peuphon kitab mulai, "Bismillahirrahmanirrahim." Uroe nyoe geutanyoe tabeuet masalah thaharah, masalah beusuci. Salah sidroe di antara geutanyoe majelis taklim nyang ka hadir teungeut. Teungeut, beutôi-beutôi teungeut, kon teungeut pura-pura. Biet-biet teungeut. Pajan teukeujot Jumat 'oh ka habéh geuseumeubeuet lé teungku. Ka lheueh geuseumeubeuet teukeujot. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Preuet teukeujot, ipugoe lé ngon cuma neubeudôh ka lheueh beuet, jaga hingga ié babah iteubiet, kheun lé ngon rot jih, geusampôh ié babah lé cuma, geusampôh ié babah geubleuet. Nyan na neutudum geubi pahala keu ureuëng nyang teungeut nyang geujak beuet, lagée 60 thon ureuëng iébadat hana geuwéh-wéh. Sidroe ureuëng geujak iébadat 60 thon hana geuwéh-wéh geuiébadat lom. Gobnyan sijeuem geujak deungoe beuet teungeut geulom, dubnan geubi pahala. Apalagi jeuet neuheumah 'oh neuwoe, apalagi neudeungoe surah, muphom, neuamalkan, neupeugah keupada syedara-syedara geutanyoe, leubeh jai lom geubi pahala. Nyang aneh mak, 'oh watée neuwoe jak beuet, neulewat bak-bak kayée, neulewat ôn-ôn kayée, ubena bak kayée, ubena ôn kayée nyang neulewat lé droeneuh, bandum diucab tasbeh, bandum diucab istighfar, dimeudoá keu droeneuh mak nyang woe jak beuet. Maka 'oh neuwoe jak beuet, bék neuwoe rot lukiek-lukiek rumoh gob, neuwoe rot-rot lampôh nyang le bak kayée, ngon le ureuëng ucab istighfar. Keumudian, keuleubehan ureuëng jak beuet lom mak nyang aneh lom, tapi nyata, neulewat rot saboh kuburan, atau kuburan umum, atau teumpat-teumpat peumakaman manyét-manyét. Neuwoe rot nan neuwoe jak beuet, nyan ubena ureuëng lam kubu nyan seulamatan neuwoe rot nan, pré adeueb kubu, geupiôh lé malaikat hana geupoh ilée. Geuhormati ureuëng woe jak beuet. Hana meutuléh lam kitab, hana meutuléh lam hadis, ureuëng hebat-hebat hana geujak beuet, geuwoe rot nan pré adeueb kubu hana meutuléh. Nyang na meutuléh, ureuëng woe jak beuet, geuwoe lam binéh kuburan, peulom geutem dong, nyan pré adeueb kubu. Maka nyoe mi keuleubehan jak beuet. Maka geutanyoe beutatem jak beuet, abu beujak beuet, mak beujak beuet, aneuëk beujak beuet, syedara beujak beuet, mandum jak beuet. Inoe mak na majelis taklim? Na beuet mak inoe? Na. Na. Lagée ureuëng yo, teuma nyang jaweueb. Na jaweueb. Ka mak, alhamdulillah nyan na. Deungon tajak beuet mak, tateupeue, tatu'oh cara seumayang. Neukalon jinoe mak cara seumayang mantong cukup beda-beda. Takalon lam masjid-masjid kota, na ureuëng seumayang 100 droe 100 macam cara seumayang. Padahai saboh agama, saboh kota, saboh bupati, saboh wali kota, saboh gampông. Beda-beda seumayang. Nyang ladôm mak bak takbiratul ihram. Nyang ladôm watée dudoe geupang rayeuk bacut. Takbir jih beda bacut. Allahu Akbar. Nyan meu'èk inoe beuet, inoe peuduek. Inoe peuduek jaroe, karena èk inoe beuet. Lheueh muphom ureuëng nyan meu'èk inoe beuet, inoe peuduek. Nyang ladôm Allah. Inoe peuduek. Inoe beuet, inoe. Nyang ladôm, Allahu Akbar. Inoe peuduek. Nyan takalon toh nyang beutôi, toh nyang salah. Peue saboh tapeue. Geupeugah dalam kitab I'anatut Talibin jilid peurtama bak masalah seumayang, nyoe ureuëng-ureuëng nyang jeuet beuet kitab kuneng, nyang hana jeuet beuet kitab kuneng na bèk deungoe jeuet. Nyang jeuet beuet kitab. Maksud jih, nyang jeuet ikot ulama, nyang hana jeuet ikot ulama, peue nyang deungoe marhum teuh. Geupeugah geuyue beuet jaroe beubertentangan deungon bahu dan seuakan-akan beuteupèh aneuk leumiek geulinyueng. Tapi kon beuteupèh seuakan-akan, hana beuet lé aloh pun na teupèh ka peugohlom abéh ceureumen dum. Óh lheueh nyan geuyue peuduek di ateueh pusat iyup dada. Na nyang muphom geupeugah di atas dada. Makna di atas dada, ya, di ateueh dada. Ya, berarti jaroe ateueh dada iyup. Tapi di antara pusat dan dada. Kon ateueh dada, kon ateueh pusat. Di antara pusat dan dada. Berarti takalon-kalon laju bak di antara awaknyan. Kon di ateueh dada, kon di ateueh pusat, antara dada dan pusat, meunan meutuléh lam kitab. Lagèe contoh ureueng kheun, "Hai, payah seutôt aneuk kunci Honda lôn, pat rhot antara podium ngon pageue, nyan pih dua nyan seutôt pih dalam." Antara podium ngon pageue, antara pageue ngon podium, pasti jak seutôt antara nyoe kon di dua. Nyoe kheueh meunan muphom deungon na ileumèe ka tatu'oh cara seumayang. Kiban taduek tahiyat. Kiban cara tabaca tahayat nyang beutôi, kiban cara baca Fatihah nyang beutôi. Na nyang teungku imum, 'oh taikot imum, han taikot. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. An'amta 'alaihim. Nyan ha ubit ka pakèk keu ha rayeuk, jeulaih han sah Fatihah. Watèe ka han sah Fatihah, han sah seumayang. Watèe ka han sah seumayang, wajéb seumayang keulayi. Watèe wajéb seumayang keulayi, geukheun qadha seumayang. Nyoe keuh mak, deungon na ileumèe agama, deungon na tajak beuet, tatu'oh cara ibadah, tatu'oh cara seumayang, tatuban, tatubé, tatudum desya tinggai seumbahyang. Hingga lôn ingat lam saboh seujarah, dum na desya ureueng tinggai seumayang. Bak saboh suboh, bak saboh meugreb, Rasulullah deungon para sahabat jak seumayang beurjamaah. Tiba-tiba meurumpok ureueng peulôp unta. Lheueh geupeulôp, iteubiet lé, geupeulôp lé, iteubiet lé, hingga geulet-let bak saboh nyan han item lôp lé lam uga. Han item tamong lé lam kandang. Maka geuneuk cok parang geuneuk tak unta nyan. Troh Rasulullah keunan neukheun lé Rasulullah, "Mahlan, mahlan ya akhi. Teunang, teunang, hai syedara lôn. Keupeue talét-lét unta, pakon?" "Meunoe Muhammad, lôn peulôp-peulôp han item lôp." "Pakon?" "Hana lôn tukon, pakon cit göt ilôp, hana payah peulôp, ilôp keudroe. Lam minggu-minggu nyoe han item lôp lé." "Oh, meunoe nyang meunan. Ci lôn tanyong bak unta jeuet." Jeuet Rasulullah, lôn tanyong laju. Dan Muhammad, sahabat, kemudian unta dan rumpok unta. Geutanyong bak unta. Unta, deungon takdir Allah jipeugah haba, "Na lôn, ya Rasulullah." "Pakon hana katem tamong lam uga?" "Meunoe, ya Rasulullah, lôn bak saboh uroe na peureunah lôn deungoe droeneuh khutubah. Lôn teungoh lôn meurot-meurot lam saboh padang, lôn deungoe droeneuh khutubah Jumaat, neupeugah ureueng tinggai seumbahyang geupeutreun laknat lé Allah Taala uroe malam. Malam uroe geupeutreun laknat. Maka ureueng po lôn hana peureunah geuseumayang lé ka padum droe minggu ka. Maka lôn han lôn keujeuet tamong lam uga. Pakon? Kareuna teumpat lôn éh toe ngon sama gobnyan. Kutakot treuk malam poh 3 malam teungoh teungeut lôn kupeutreun laknat ateueh gobnyan keunong seupihan laknat ateueh lôn." Tanyong bak ureueng po unta, nyoe Muhammad ka meukeue lagèe nyan, han piôh damé nyoe. Rupanya, dumnan brat desya ureueng tinggai seumbahyang. Kon tinggai mak peuteunteuk-teunteuk seumayang. Ka itamong watèe leuhô uroe nyoe siteungoh sa kureueng 5 minèt. Takheun watèe ka itamong watèe leuhô, alah siateuek beuseumayang watèe leuhô kon trép, meunan poh 2 kheun lom siateuek beuseumayang, siateuek, siateuek, siateuek seumayang. Nyan ureueng nyan geusiksa lam neuraka Jahannam 500 tahun. Ureueng tunda-tunda seumayang, eunteuk-eunteuk seumayang, geusiksa lé Allah Taala. Apalagi ureueng nyang tinggai seumayang deungon sengaja. Meusaja geutinggai seumayang, hana geukaba, meusaja-saja geutinggai. Nyan leubeh lom brat desya deungon Allah Taala. Pat tateupeue ata nyan, kiban cara tateumeung ata nyan, ngon tajak beuet majelis taklim nyang na lam gampông, peulom majelis taklim lawét nyoe ka na majelis taklim Sirul Muhtadin. Rata gampông ka na di Aceh, rata kabupaten ka na. Maka marilah berbondong-bondong geutanyoe ileumèe ngon tatu'oh cara seumbahyang. Meunan cit ureueng inong, ban ka geujak beuet ka geutu'oh cara hira suami nyang seubeunarnya, cara mendidik anak nyang seubeunarnya ka geutu'oh. Pakon meucéh ureueng inong didik aneuk, kareuna umu dari lahé sampoe 7 thon, nyan urusan ureueng inong mendidik aneuk. Pakon? Kareuna ureueng inong leumbut, ureueng inong santun, ureueng inong peunyabar, ureueng inong peunyeujôk, ureueng inong adalah trép beungéh. Maka bak droeneuh mak, göt aneuk ngon göt mendidik. Kamoe hana teumé didik. Di lôn tuan, malam nyoe jak keudeh, malam singoh jak keudeh, malam lusa jak keudeh. Na nyang hana meuturi lé aneuk, beutôi nyoe. Tapi ulôn droe mak nyang didik aneuk miet. Maka bila meukisah mak ngon yah, na aneuk ubit nyang geupeugah dalam kitab, geuyue bak droeneuh. Droeneuh leumbut ureueng mak trép beungéh. Cuntoh mak, ikheun lé aneuk neuh, teungoh malam poh 3 teungoh göt teungeut neuh, icukéh bak takue lé aneuk nyang barô umu 2 thon. Mak, mak, nèk. Mupreuek teukeujot, neubi susu aneuk teungoh malam. Ban ka rayeuk lom hana itiep susu lé teungoh malam, ipugoe droeneuh, "Mak, bu, bu, i susu." Beudôh teungoh poh 3 malam, raba-raba pintoe, han item teudeut mata, neujak bak tapu, neujak bak teumpat makon droeneuh, neupeugöt ié susu, neugosok-gosok sira neupet, neupeutamong lom dalam gamba, neupeulét keu aneuk. Keumudian poh 4 ipugoe lom, "Mak, i, i." Beudôh lom mak, jak peusuet pimpeuh, jak peusuet, jak peusuet laén. Tapi meunyoe kamoe agam sang han item. Kheun, "Ayah, susu." Susu nyoe susu jih, ka taéh laju kan, dimana jih? Nyan nyang kamoe agam. "Ayah, i, i, eh, eh." I nyoe, eh, jih, pet laju. Eh, nyoe, eh, ilok bak su. Aneuk-aneuk teungoh laén. Nyan bak praktik, kamoe hai saba. Ulôn tuan that nyang peugah jeuet, beutuku-tuku laén that jeuet hai saba. Maka gigoe bak droeneuh. Nyan siat sagai meunyoe bak droeneuh kon hai pet-pet, macam cara neumita beuitem éh. Dari poh 8 beungoh neupeuéh, poh 12 barô éh, hana neuwèh-wèh, macam neupeugah. La ilaha illallah, nyan tuah peugah rayeuk, ka éh juga. Iblih ka keu mak ini bukhen, keu mak imak nyang tong geuh lé gayue keunoe gayue keudeh ka poh 11. Hai aneuk ka poh 11, ibukhen lé lom mak gayue lé lom. Pih poh 12 barô teungeut ék geusaba ngon kamoe agam hasi. Ban gayue barô lhèe goe, hana lheueh lhèe goe tok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Blek-blek mata aneuk. Ha, na deuh ka deungoe, oh, berarti. Pih, pih. Jingok layong yue pit, meusé yue pit. Jeuet beutôi ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah itu kafir. Lhèe goe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aseunak. Goyah ipoh peuet tai beudôh mak iblat atau bak keureuja, poh peuet hana jaga-jaga, rupanya ka meuninggai. Itulah keukejaman ureueng agam, beda ngon ureueng inong. Maka cara mendidik aneuk ateueh droeneuh kon ateueh kamoe. Neukheun ibu-ibu tika padum droeneuh pakai ureueng agam. Meunan. Nyan pakai ureueng agam keu ibu keu bapak tika maté aneuk gob sidroe peuet boh. Meunyoe ureueng inong jih ka jeuet, keunan tika-tika kan. Ladôm tika ban keuh lé aneuk tamong dalam aneuk miet peudong di luwa. Beubaré-baré peudong. Kheun lé ibu tika, sambil kita masuk ke ruangan, kita nyanyikan lagu-lagu tertentu. Nyan kheun ibu tika, ék geumubuet. Oh mama, oh papa, antar aku ke sekolah, biar jadi orang pinter. Masuk ABRI pangkat letnan, masuk insinyur ahli bangunan, masuk dokter ahli kandungan, ibu bapak jadi senang. La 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 la, la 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 la. Meunyoe bapak agam, hai ureueng nyan. Aneuk-aneuk, ya Allah, ya Allah, dia meulaku bak nèk tu. Tapi ureueng inong lah troh u dalam geupeurunoe cara teumeulé, peuet ibu geupeurunoe peugöt gajah, nyan, nyoe gajah. Nyang lé aneuk miet nyang IQ tinggi, bu gajah pakon raya pruet. Seuôt ibu bali bajông peuen. Ma bajai bajông peuen, ayo ban neupeugah. Nyan ibu bangai ka bayar. Itulah cara mendidik buet droeneuh ureueng inong. Óh lheueh neuteu'oh lom lé droeneuh ma, kiban cara takzim keupada suami. Le ureueng-ureueng bak akhé zaman nyang durhaka keupada lakoe, geupike lakoe nyan peue kheun aneuk buah geuh nyan. Na ureueng inong nyang rapa lakoe, na ureueng inong nyang carôt lakoe, na ureueng inong nyang buato lakoe, na ureueng inong nyang tinyok-tinyok ateueh lakoe, na ureueng inong dumpeue buet yue ateueh lakoe, gobnyan geusantai keudroe teuh. Dum ka na, hana bak droe, na bak gob, hana bak gob, na bak droe, hana inoe, na bak lôn, hana bak lôn, na inoe. Na, na. Bandua suami teugadang-gadang gohlom geupiôh, hai. Lam mata geutinyok-tinyok, inoe hai bak lôn dua. Inoe ka bunoe ka geupreh droe, inoe geupeugah jak beuta lôn mai, pakai inoe hai bak lôn dua. Lagèe hana neupeurunoe lé, pih gob peugah. Nyang na inong laén, gob teupon jak mé-mé. Tiep tiga jak mé. Dum ka inoe ma. Ataupun dumpeue geuyue bak suami. Raja, ada ija, rakyat nyak, rabun bu, bin peumanok, bin peuiték, mina kubeue, bin peukubeue, mina kaméng, bin peukaméng. Gata santai. Dum, nyoe mak lôn peugah, ureueng durhaka keu lakoe. Dum na brat siksa di donya, hana di akhirat. Geupeugah lam kitab An-Nawadir, sidroe ureueng agam geumeukawen ngon sidroe ureueng inong. Han mungken ureueng agam meukawen ngon bencong, bencong meukawen ngon ureueng agam. Lheueh geumeukawen, jeulamé nyang cukup mahal, isteri cukup brat cantik. Hana treb sigoe minggu lheueh geumeukawen ka meuninggai peurumoh. Lheueh meuninggai peurumoh mak meutuwah ureueng syiek lôn banmandum. Geumoe hana geupiôh-piôh, geuklik hana geuwéh-wéh, geukumiet manyét, troh ureueng gampông, troh teungku imum, troh teungku peutuha. Geuneuk jak seumanoe han geubi seumanoe. Pakon sayang geutat that, hingga geukheun lé teungku imum, "Hai ureueng po rumoh, Ikamoe hai nyang rumieng inong kah. Nyang ka bi teumanoe, ka teumanoe keudroe, ikamoe meulakée di. Beudôh jeuet-jeuet teumanoe laju, lé teumanoe geuseumayang, geupeugafan, lé geupeugafan geuseumayang, lé geuseumayang, teumé bak kuburan, lé troh bak kuburan geuseumiyueb, lé geuseumiyueb peutalkin, nyang jeuet talkin, nyang han jeuet talkin beudôh jak woe. Lagée tanom bubue meuti. Tingrong-tingrong bak taho. Nya, tôb, teupriek bungong waneuk beudôh jak woe. Han jeuet doa, pakon han troh ka padub ngon tanoh. Nyan meunyoe hai di doa mak lé awaknyan nyang gét, nyan tajak bak kubu mak awaknyan, tameudoa nyang brôk. Sikheun han jeuet meudoa bak kuburan, han troh, han geuteurimong. Nyan tajak bak ulée kubu mak awaknyan, tameudoa, "Ya Allah, neubi keuh beuseungsara manyét lam kubu nyoe, neuazeub keuh manyét nyoe." Maka ijak, "Hai, bék tameudoa kon-kon, geuteurimong lé Allah Taala nyan, tameudoa nyang brôk-brôk keu mak lôn kah." Maka dikabah han jeuet meudoa bék beutôi. Keu han jeuet teurimong, keu han teurimong, ka jeuet tameudoa. Meunan payah mak jinoe. Maka nyang jeuet talikin ka geutalikin, nyang han jeuet beudôh jak woe. Lheueh talikin mandum woe teungku-teungku, tinggailah ureuëng agam nyan geumoe-moe sabe-sabe, hana geuiem-iem, geuiem lé geumoe lé sampai berjalan 2 tahun. 2 thon mak geumoe, 2 thon geukhadam kubu, kon geudoa, kon geubeuet geumoe. Sampai ureuëng agam nyan tinggai tuleueng ngon kulét hana lé asoe. Pat nyang tageue lagée rungkai tangieng. Cit ijeuet that ka. Teungoh geuduek-duek geumoe-moe lewat Nabi Isa alaihissalam. Keumudian keujadian jih paih watée udeb Nabi Isa. Lheueh nyan geudong Nabi Isa geutanyong, "Hai hamba lôn, oh, hai hamba lôn, hai umat lôn, pakon kamoe?" "Wahai Nabi Allah Isa, lôn tuan moe beuneuteupeue lé droeneuh kon uroe nyoe phon 2 thon ka. Pakon meuninggai peurumoh lôn, lôn moe sabe-sabe ingat that-that 3 minggu barô lôn meukawen, wahai Nabi Isa. Dak surah Honda barô 3 minggu barô lôn geubloe ka teupok anco geukli." "Ah, meuka dan kawé laén ka 2 thon, hana ingat peue-peue inong laén, ingat kuci-kuci, boga kai. Barô 3 minggu meuhana kai." Gimi nyang kana 5 thon kan macam ka rasa. Nyan mak kan. Meusti 5 thon ka tameukawen. Kita mengkok iban aman. Aman, aman, karu lé. Na nyang siuroe lhée goe paké, na nyang siuroe lhée goe, na nyang lhée goe siuroe. Nyan nyang ka treb, man barô 3 minggu pane karu mantong bulan madu, bulan atau han karu lam 3 minggu nyan mantong lumpeue pai. Mai khém mantong göt, mai puléh nafah mantong bée seugar. Mana nyan kampeuet boh, mai puléh nafah saban ngon bée tarayeuk. Pane paih hana paih. Igoe tineueng treuk lagée igoe beko, pane jeulaih, hana jeulaih. Bée pih meunan-meunan ka rem, meureukat bée wangi barô 3 minggu. Nyoe hai uloe lé, meurot droe bée, na nyang bée teurapée, na nyang bée nibék, meurot. Maka karu, meunyoe 3 minggu pane karu, man iban. Lôn harab keudroe Nabi Allah nyang meudoa siat udeb lom peurumoh lôn. Nyan, udeb lom peurumoh lôn. Mantong kuburan, kuburan hana turi lé, nyang doa-doa nyoe, nyang peurumoh lôn udeb, nyang kon hana udeb. Kon, bèk keu lôn doa udeb peurumoh gob, kon peurumoh gata, geusok laju pada lakoe tadi, itu makna ibu kawin nyan. Hana teupat di kuburan, doa tu, "Ya Allah, udeb keu manyét nyoe, rumoh lôn. Udeb ya Allah Taala." Teuhah kuburan. Watèe teuhah kuburan, iteubiet dari kuburan sidroe ureueng muda. Itam, that-that itam, lagèe son, kleueng itam. Barô sitan iteubiet geukheun lé ureueng nyang yum doa, "Kon nyan! Nyan aneuk ureueng treb ka meuninggai nyan, nyan ka tanoh." Geukheun lé ureueng doa nyan, nyan tu. Hana pai peugah. Kupike, kupike dari phon jak ke kuburan, kemudian baru meudoa keulayi ngon Nabi Allah Isa, geupeuudép manyét nyan nyoe peurumoh gobnyan. Nyang peureulée tapeugah mak, watée geupeuudép kali peurtama nyan, manyét nyan hana duroh bulée meusigra. Wajah mantong lagée thot, gét lheueh mantong, hi lagée thot pakon, kareuna watée meuninggai gobnyan ridha suami. Watée meuninggai gobnyan hana durhaka deungon suami. Watée meuninggai gobnyan hana desya deungon suami. Maka bak saát nyan, manyét nyan 'oh geubangkét lé Allah keumbali deungon utuh, deungon gét, deungon jroh, hana neusiksa uleh Allah Subhanahu wa Taala dalam kuburan. Maka lheueh udép nyan, kheun lé Nabi Allah Isa alaihissalam, "Wahai syedara lôn atau umat lôn, lôn lakée idin, gét. Tinggailah ureuëng nyan ngon inong geuh." Geukheun bak suami, bak isteri geuh, "Hai isteri lôn, tabi idin lôn ék lam rumoh gata." Geujaweueb lé sang isteri, "Lôn bri idin, geuéhlah lakoe lam rumoh peurumoh." Maka itanyoe sigoe-goe Abu, gurée-gurée lôn. Mantong hék, mantong na meupat jeuet taéh siala lôn. Dara barô. Leupah gét teungoh taéh nyan, hana penting fitri sigoe-goe. Hingga meuféh-féh teungoh keuluwarga rumoh. Nyang lucu, teungoh-teungoh troh sidroe aneuk muda. Watée troh aneuk muda nyan mak deungon kuda, dikalon ureuëng duduek bak binéh kuburan, langsong idong, langsong kagét. Itreun jak tanyong, "Hai, peue buet inoe?" "Ayoe bak udép ku hana reubeuet." Man jameun hana yo, kareuna Nabi Isa jipeuudép ureuëng. Mam nyang jinoe meurumpok ureuëng bak kuburan ikheun, "Ayoe bak udép ku," na tadong lom hana lé. Beutôi-beutôi. Ka keuh mak, lheueh nyan lam teungeut nyan, tiga nyan gét teungeut peugah keu abah, "Seulingkuh lah." Seulingkuh ngon ureuëng agam nyan, kheun lé ureuëng agam nyan, "Nyan soe?" "Nyan suami lôn." Malaikat nigak, dak laén nyi suami lôn jih. Man meunoe mantong. Takeubah nyan keudeh lam kaki manyét udép dan kawén dua teupeu. Pak jeuet. Jeuet cit. Tinggai kawén, kon kawén, seulingkuh lah. Nyang seulingkuh pane kawén. Aku manoe nyan beudôh lah. Nyan, man kiban cara lakoe lôn nyang lôn nurot, kiban cara lôn pinah. Mangat that cara pinah, cok batée culok u ulée bak binan teumé. Beudôh lah suami, isteri tersebut, cok batée culok lah u ulée lakoe. Beudôh awaknyan jak seulingkuh, jak pacaran dua. Kemudian teungoh teungeut-teungeut, bunoe kon leupon bak geuéh nyoe aneuk batée meuteukeujeut. Ban teukeujot geukalon hana lé peurumoh. Maka abu-abu nyang meutuwah, gurée-gurée nyang mulia, meunyoe droen tari-tari peurumoh óh malam bék gét-gét that ngon geuéh. Gadôh peurumoh nyoe. Nyoe lawét nyoe cara itô peurumoh tanyoe hana payah jak u rumoh tanyoe. Meumada ngon saboh SMS. Neukalon reuloh rumoh tangga gob, neukalon hanco rumoh tangga gob ngon saboh SMS, ngon saboh kata-kata, "Sayang, lagi ngapain?" Icumong lé lakoe singoh-singoh HP tuwoe iboh kunci. Cok HP lé sang suami, diamé bak ureueng inong, "Lé, nyoe soe? Nyang kheun sayang lagi ngapain nyoe siapa? Coba sebutkan siapa dia." "Hana, Bang. Nyan cicék lôn." "Am nyan cicék lôn, keupeue kheun sayang nyan kah?" "Ai sayang, keupeue lôn kheun sayang?" "Kon, jipeugah biar. Meunyoe nyoe han kapeugah, soe nyang seubeunarnya nyang SMS kah tiep malam sabe ngon watèe hana lôn, HP kuprok, kah kutaleueng." Habéh, hanco. Meunyoe nyang meukawen, tiga sikret kata-kata gob, hanco rumoh tangga gob. Maka hai abang-abang nyang muda-muda, hai abang-abang lôn, hai abu-abu lôn, nyang ka na peurumoh droeneuh, bèk that neu-SMS inong gob, hanco rumoh tangga gob gara-gara saboh SMS droeneuh. Hai mak-mak lôn nyang ka na lakoe, hai mak-mak lôn nyang ka na aneuk, hai janda-janda nyang hana lé lakoe, bèk galak SMS lakoe gob gara-gara kah hanco rumoh tangga ureueng laén. Na janda nyan. Biasa gara-gara janda paléh Nyang lagèe hana akai, nyang hana lagèe akai, hana tali. Ai, SMA lakoe-lakoe, ya gampông nyoe biasa nyoe banyak. Kalon jinoe mandum keujadian-keujadian, kareuna lôn tuan tinggai bak kantô KUA di Keucamatan Tangse. Lôn tuan tinggai bak KUA di Keucamatan Tangse, nyan lam buleuen-buleuen takalon data-data mak, takalon data-data mandum keujadian-keujadian, lam sibuleuen 18 boh ureueng meupaké lam rumoh tangga. Lam sibuleuen 17 boh ureueng teumaleuek. Pakon? Óh tapareksa tatanyong bak ureueng, pakon Abu neutaleuek peurumoh? Hai kupike lé, óh hana adoe ku, iteurimong agam laén. Nyoe seupôt, nyoe, man pakon hana sayang lé geutanyoe, limong syahwat. Nyan alasan mak. Meunan cit tatanyong bak ureueng inong, "Hai, keupeue neupasah nakawa neuh? Pakon hana sayang lé geutanyoe? Keupeue nyan pasah?" Hai ulèe, rata inong. Óh tapareksa sumber permasalahannya adalah wak HP, wak SMS nyang saboh nyan, anco rumoh tangga gob dum, anco, anco mak, anco. Maka beuneusadari nyang bahwa peuanco rumoh tangga gob adalah buet syaitan, peuanco rumoh tangga gob adalah buet iblis laknatillah. Maka geutanyoe jangan coba-coba mengikuti langkah-langkah syaitan, jangan menuruti hawa nafsu mi dan ayah ureueng syik lôn banmandum. Meunyoe geutanyoe taakui sayang keu sesama muslim, bèk tapeukaru rumoh tangga gob. Ka geutanyoe dalé lakoe ka italeuek, ka geutanyoe ka meuninggai lakoe, tasaba dan troh-troh lakoe laén. Meuhan nyang mita nyang sabe-sabe janda ngon duda, bèk tapeukaru rumoh tangga gob. Na mak inoe nyang peukaru lakoe? Dari nyoe malum tahu tanyong inoe lam kampung nyoe, nyoe pandai. Na nyang peukaru-karu lakoe gob lam kampung nyoe? Na! Na, alhamdulillah. Rupanya mumu neuh, gundah raseuki, beujiôh bala, neutaubat. Kiban teungku cara neutaubat, lakèe meu'ah bak lakoe bak rumoh gob. Cit tanyoe na peunah ka karu lakoe gob, nyan singoh meungoh tajak, uk bukon jilbab bukah. Assalamualaikum, cuma. Assalamualaikum, kakak. Waalaikumsalam. Oh, Nur Aini, ya. Ya. Hana lôn langkah keunoe, hana panyang lé lôn mukadimah, lôn tamong dalam acara pokok. Judul jih, ya lakèe meu'ah. Peue meu'ah, adik? Lôn peunah beureukan nyang SMS, SMS lakoe droeneuh peunah. Nyang kheun-kheun, "Abang, pat droeneuh, adik preh inoe." Nyan lôn. Oh, kah! Nyan uk bukon. Ni habéh hiburan lagèe nyan. Hiburan. Walau lagèe nyan pih hana lakèe meu'ah. Ataupun hana lakèe meu'ah meulalu HP, hana jijak meutoe. Meunan cit tanyoe agam, dan lakèe meu'ah bak ureueng agam laén habéh, maté teuma. Bang, na lôn. Troh langkah lôn keunoe kan. Lôn jak lakèe meu'ah, peue meu'ah lôn hana salah ngon droeneuh. Lôn cit le salah. Keunan nyang karu-karu inong droe teungoh malam. Tit, tit, tit. Di tamong SMS lôn. Oh, kah! Ya, lôn uroe nyoe bang, dak guna tak guna té, bukon putui, neupoh bak udeh. Nyan sang di ureueng nyan kan, hana lé poh. Singoh lé perlu, oh. Nyan cara, maleh na cara. Maka oleh sebab itulah, nyan mandum-mandum tateupeue deungon na ileumèe agama. Keumudian ka kheueh mak lé ureueng nyang bunoe, lheueh teujeuen gobnyan geukalon hana lé peurumoh meugiak seutôt treuk. Watèe geujak seutôt mak meurumpok lah ngon sidroe aneuk muda nyang sangat ganteng dan na harta keukayaan. Watèe geukalon nyan lé ureueng agam keunoe teuklik geuweueh até geuh luar biasa. Nyang 2 thon ka geukeumiet-keumiet bak kuburan meunan lheueh udép langsong jicok lé gob ka meubalek, bukon, ka meubalek SMK keu ureueng laén. Ka keuh ngon lheueh nyan, rumoh meusok-meusok seudeh that geubeusok dada. Pakon han sayang lé keu lôn, padahai lôn sayang keu jih luar biasa. Tapi jih hana sayang lé keu lôn, item seulikuk ngon agam laén. Padahai peue salah lôn, padahai salah nyan ka bijok that. Lewat lom Nabi Isa. Karena Nabi Isa hana wafeuet-wafeuet kan. Beh, peuék u langét. Lewat lom, tanyong, peue laén that goe nyan. Tamong bak kuburan nyoe ka tamong sidroe deh. Alah, aneuk miseue. Panggil lé Nabi Isa, "Bapak, cok lôn, oh, keubu lôn. Ilôn meuatur meukubi keu doa bak lôn, man, ka udeb cok lé gob." Man jinoe kiban, ngon doa maté geuh. Idroe ku bèk na, iji bèk na. Ha, lé lagi, ya Allah. Aku maté kali. Maté kali keudua nyang jadi masalah. Watèe meuninggai kali keudua, mak, teusuet lidah, teusuet mata. Lam lidah, lam babah iteubiet nanoh meujampu ngon darah nyang bèk cukôp khrét. Nyan kheueh mak ureueng durhaka ngon lakoe, meuninggai nyang peurtama rida suami, meuninggai nyang keudua sakét até lakoe. Maka soe mantong ureueng inong nyang peusakét até lakoe, soe mantong ureueng inong nyang durhaka ngon lakoe, syeuruga hana meurumpok, nuraka kekal abadan abadi. Hati-hati, mak. Geutanyoe sayang keu lakoe teuh dua goe sagai. Nyang peurtama watèe lheueh taék keulamén, sigoe teuk sayang keu lakoe watèe ka meuninggai. Nyoe ban mak. Watèe pesta, nyoe na jameun hana pesta, baroesa ban pesta. Pesta peujeuet ié lé linto barô, dara barô. Cok sendok peuab bu keu linto barô, linto barô peuab bu keu dara barô, foto lom, selfie lom. Sigoe teuk pajan peujeuet ié keu suami, 'oh watèe ka seukab nafah. Nyang jak duek bak ulèe, kon geupeutalkin, kon neukheun la ilaha illallah. Tapi buka cit kheun, na neubeuh. Iya. Boh meutan ék laju. Boh rambot nona ék nyoe. Uroe jih hana peutaba teuga. Lôn teuga keuh hana peutaba sapeue, watèe ka meuninggai bri beujoh rambot lom. Bri beujoh boh meutan lom. Maka mi dan ayah ureueng syik lôn mandum, roh mantong suami geutanyoe sehat, roh mantong suami geutanyoe göt ngon geutanyoe, maka layanilah suami geutanyoe deungon sebaik-baiknya. Mudah-mudahan lé geutanyoe mah deungon göt tahireuen lakoe teuh, singoh akan meurumpok dalam syeuruga beusama-sama. Tanyoe jeuet keu keumandan budiadari, dan singoh budiadari-budiadari nyang laén tunduk keupada geutanyoe. Keumudian mak deungon na ileumèe agama, deungon na tajak beuet lé geutanyoe mak tatu'oh cara tataubat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada desya-desya nyang ka lheueh geutanyoe laksanakan. Pakon lôn tuan peugah meunan mak, Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah akan sebagai taubat nasuha. Maka geutanyoe mak nyang ka bergelimpangan desya, nyang cukup jai desya, lôn tuan cukup jai desya, droeneuh cukup jai desya, ureueng duek lam meuseujid cukup jai desya, nyang di luwa pageue pun banyak desanya. Maka tak ada seorang manusia pun yang tidak berdosa di dalam dunia ini kecuali para rasul, para anbiya-anbiya, dan para nabi-nabi, dan aulia-aulia, dan wali-wali Allah. Tapi geutanyoe mak mandum desya, mandum na desya, baik desya nyan kita sengaja ataupun desya nyan tidak sengaja, baik desya itu besar ataupun desya kecil, baik desya sesama manusia ataupun desya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang barokon lé geutanyoe tiep uroe tapeubuet desya, nyang barokon lé geutanyoe tiep uroe tapeubuet maksiat kepada Allah, maka jalannya adalah supaya Allah geusayang geutanyoe, supaya Allah geupeuampon desya geutanyoe. Caranya adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mandum geutanyoe lagée tapeugah bunoe mandum meuninggai. Meunyoe mandum meuninggai, maka nyang paleng geusayang lé Allah, nyang paleng geucinta lé Allah adalah ureuëng nyang takwa. Walau kana abdan habsyiyya, walau ada ia itu hambanya dari nanggroe Habsyi, ureuëng nyang itam kulét, maka apabila takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka ureuëng nyan akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Mi dan ayah, reusyikheun banmandum, geutanyoe nyang pernah berbuat salah, mandum geutanyoe na desya, baik desya ubit ataupun rayeuk, baik sebanyak buih di lautan atau sebanyak pasir di tepi pantai, maka kembalilah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Mengampun segala dosa hamba. Lôn ingat mak lam saboh riwayat singkat, sidroe ureuëng peubuet desya, dan desya hana pernah jipeubuet lé manusia nyang laén, keucuali gobnyan tok nyang pernah lakukan desya tersebut. Apakah desya tersebut? Adalah desya nyang sangat besar. Peue desya? Sidroe aneuk muda menceritakan di dalam kitab tafsir Jalalain. Salah ulôn tuan dilée lé Jalal. Sidroe aneuk muda mak, buet jih, tieb uroe tieb malam hana laén. Malam jak kueh manyét, uroe jak peudroe kafan. Asai na ureuëng ninggai kajak kueh. Asai na ureuëng ninggai kajak kueh. Maka, meulai kueh, singoh beungoh manyét nyan jiculok bak sot, kafan, irhah, jak peudroe keu ureuëng. Soe-soe nyang karab ninggai, soe-soe nyang ka sakét, icok kafan nyan jak peudroe keu ureuëng, soe droe, soe droe. Hana payah piek-piek lé, tinggai pakèk tok. Bak saboh keutika mak, deungon singkat haba, singkat ceurita, meuninggai sidroe aneuk dara, aneuk ureuëng kaya. Geubalotlah ngon ija kafan nyang cukup mewah, nyang cukup mahal. Maka watée kueh lé ureuëng nyang aneuk muda nyoe nyang jak kueh kuburan nyoe, teunyata lheueh ikueh jipeuteungoh u darat, lheueh jipeuteungoh u darat, sikrét-krét kafan jipriek-jipriek. Lheueh jibuka banmandum, jipinah gapeuh nyang na bak tuboh ban jikalon aneuk dara nyoe cukup tari, maka teujadilah hal-hal nyang laén. Timohlah firasat-firasat nyang jahat, timohlah firasat-firasat nyang buruk dalam jiwa aneuk muda nyan. Ingat lé aneuk muda nyan, meunyoe meurokon watée udeb jih, meunyoe talakée meunikah, han kureueng bak 30 manyam. Nyoe malam nyoe gratis, lôn sidroe, jih sidroe, hana ureuëng laén nyang nyoe. Maka, jicok keusimpulan, teutab bulat dimeuzinalah deungon aneuk dara tersebut, aneuk dara lam keuadaan maté, dimeuzina lé agam paleng nyoe. Deungon meuzina, meuzina, meuzina. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Paih that dik, keunoe kon maté, nyoe ka udeb. Rupanya mak, di aneuk dara nyoe neupeuudeb lé Allah Taala untuk penceramah khusus kepada aneuk muda nyan. Kareuna jih hai lôn lé ceuramah-ceuramah teungku, hai lôn lé ceuramah-ceuramah gurée, maka meuceuramah lé manyét. Hana ibi sadeue, hana mukadimah, hana penghormatan, langsung lam acara pokok. Peue kheun lé aneuk dara nyan, "Hai muda paleng! Lôn ka lheueh geupeusuci lé teungku imum, lôn ka lheueh geuseumanoe lé teungku imum, tapi teganya, relanya kau perkosai aku. Kah kapeunang ngon lôn, rela kah? Lôn nyoe adalah ureuëng nyang hana salah ngon kah. Lôn ureuëng nyang ka suci, ureuëng nyang ka geupeulét, keupeue kajak meuzina ngon lôn?" Rupanya kah gohlom puas peue naseuhat-naseuhat gurée, gohlom puas naseuhat-naseuhat ureuëng. Rupanya kah buet lagée buet-buet sot. Nyoe kupeugah bak kah, hai aneuk muda paleng, kah asoe nuraka beuh, kah asoe nuraka beuh, kah asoe nuraka. Peue teukeujot aneuk muda nyan? Pam, reubah. Lam reubah-reubah nyan meusadar treuk. Lam sadar-sadar nyan meubeudôh treuk. Watée lheueh beudôh sira ié, sira imoe mak meutuwah icok manyét nyan jiduek bak sot. Ya Allah, Tuhanku, peue buet keu kubuet nyoe? Ai peue buet keu buet nyan? Lé bungkôh lom, itanom lom bagah-bagah, ibeudôh iwoe. Dimoe mulai malam nyan phon hana iem-iem sampoe beungoh. Sang geutanyoe meunan cit. Meunyo han ubah lé buet teungku-teungku nyang udeb dakwah. Meunyo han ubah lé buet abu-abu pimpinan dayah nyang mantong udeb naseuhat keu tanyoe. Nyoe mungken ukeue payah tapeugoe manyét tayue dakwah. Payah tapeugoe manyét tayue ceuramah. Komentar geupeugah laju, "Kaum muslimin, kaum muslimat, nanti malam datanglah beramai-ramai ke tempat kami Ujong Blang. Ada ceramah maulid yang akan disampaikan oleh almarhum Mubaligh Pulan." Tanyoe sang payah meunan. Ta-eu nanggroe, ta-eu keuadaan cukup brat. Ho nyang tajak maksiet, pat nyang taduek maksiet. Neucikalon nyoe mak-mak, soe le aneuk geutanyoe ibeuet bak warong ngon ibeuet bak balée. Takalon mak, ék ibeujaga dari lhèe Maghrib sampai suboh bak wiki. Dinonton game, dinonton gambar-gambar yang tidak bermanfaat. Padahai mata geubri lé Allah, geuyue syukur. Jaroe geubri lé Allah, geuyue syukur. Su geubri lé Allah, geuyue syukur. Tapi mata aneuk-aneuk geutanyoe nyang muda-muda, bahkan nyang tuha-tuha, mulai lhèe Maghrib dinonton, mulai lhèe Maghrib main game, poh 4 keunoe iwoe. Seumayang Maghrib hana, seumayang Isya hana, poh 4 iwoe éh, suboh-suboh hana, luho-luho lom hana. Nyan mandum singoh nyang geutanyoe peurtanggungjawabkan di hadapan Allah. Watèe geutanyoe, watèe-watèe geutanyoe singoh, geuhôi mandum-mandum lé Allah Taala. Ureueng kaya geuhôi, raja-raja geuhôi, pimpinan-pimpinan geuhôi, ureueng gasien geuhôi, ureueng meupeunyakét geuhôi. Mandum geupeurtanggungjawabkan di hadapan Allah Taala. Geutanyong bak soe geutanyong? Bak ureueng gasien. Hai ureueng gasien, pakon hana kaseumayang? Geujaweueb lé ureueng gasien, "Ya Allah, gara-gara droeneuh lagèe gasien, maka lôn hana kuteumé seumayang. Gara-gara droeneuh lagèe gasien, maka lôn gadôh geujak mita raseuki. Maka bak geujak mita raseuki lôn tuan, gara-gara gasien tinggai seumayang lôn, gara-gara droeneuh lagèe gasien keu lôn." Hana peue-peue hamba, uroe nyoe gata tapeusalah lôn, tapi lôn hôi hamba lôn nyang leubeh gasien nibak gata, yaitu Nabi Isa alaihissalam. Geuhôi Nabi Isa, "Wahai Nabi Allah Isa, soe brat gasien kah ngon manusia nyoe?" Geujaweueb lé Nabi Allah Isa, "Brat gasien lôn, ya Allah, gasien-gasien jih na peurumoh pih, gasien lôn meupeurumoh hana, 'oh ka tanyong hai tem." Meunyoe gata meuisa, padub uroe na tinggai seumayang, padub boh watèe na tinggai seumayang? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hana." Maka han lheueh geutanyoe ureueng gasien. Keumudian geuhôi ureueng sakét-sakét, "Hai ureueng sakét, pakon hana kaseumayang?" Geujaweueb lé ureueng sakét, "Sakét, ya Allah." "Peue sakét?" "Demam." "Peue sakét?" "Sakét pruet." "Peue sakét?" "Sakét gaki." "Maka hana seumayang?" "Hana sakét, gara-gara droe lagèe sakét." Geuhôi Nabi Ayub, "Ayub!" "Keunoe." "Na lôn, ya Allah." "Gata na brat sakét?" "Brat, ya Allah. Tinggai lôn ka abéh duroe asoe-asoe sagai pajoh lé ulat, tinggai peuleueh ngon kulét treuk, dan tinggai até ngon lidah lôn, laén mata-mata lôn, idong-idong lôn, ibi-ibi lôn, mandum ka abéh pajoh lé ulat, hana sapeue na lé bak tuboh lôn, ya Allah." "Na tom tinggai seumayang?" "Hana, ya Allah." "Na tom tinggai puasa?" "Hana, ya Allah." "Na tom tinggai zikir keu lôn?" "Hana, ya Allah." "Hai ureueng sakét, soe brat sakét gata ngon Nabi Ayub?" "Tinggi-tinggi, tinggi-tinggi, brat sakét Nabi Ayub, ya Allah." "Peue tinggai-tinggai seumayang?" "Phon ka lôn tinggai, neuraka." Aduh, teuma, udah jinoe jeuet keu peue? Ui, raja-raja. Nyang kaya-kaya, raja-raja. Ui. Hei, raja-raja! Keunoe, pakon tinggai seumayang? Gara-gara droe, ya Allah, neubi raja keu lôn, neubi pimpinan keu lôn, hingga bak lôn atur rakyat, bak lôn atur masyarakat, gob keu seumayang, tiep dan keu seumayang. Gara-gara droe neubi kaya, gara-gara droe neubi harta, bak lôn atur harta, hana meuteumé seumayang, droe neubi harta, droe neubi raja. Salah droeneuh. Oh, jeuet hamba ka salah lôn. Jinoe keuh nyang paleng kaya nibak gata dan raja segala raja. Kah peucuma wali kota sagai, gata bupati sagai lam donya, jajaran gata peucuma kota, jajaran gata teuma kabupaten, jajaran gata teuma manusia tok, jajaran gata teuma Aceh tok. Tapi, ho gata Nabi Allah Sulaiman, keunoe. bak Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman, gata nyoe raja, nyoe, dan kaya gata, kaya, soe tapimpin lé gata, ban saboh nanggroe lôn pimpin, jitem lôn pimpin, jén tundok keu lôn, manusia tundok keu lôn, binatang tundok keu lôn, jitem tundok keu lôn, angén tundok keu lôn, sijam tundok keu lôn, ubé na mandum tundok keu lôn. Na tinggai seumayang Nabi Sulaiman? Hana. Na maksiet keu lôn Nabi Sulaiman? Hana. Oh, ka raja-raja zalim, oh, ka peumimpin-peumimpin zalim. Soe hayeue tanyoe ngon Nabi Allah Sulaiman? Nabi Sulaiman pun singoh akan geupeutanggungjawabkan, akan geupareksa lé Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi kita yang jajarannya percuma sedikit, apalagi geutanyoe, jajaran geutanyoe nyang ubit leubeh rayeuk Nabi Allah Sulaiman. Bahkan semua makhluk tunduk kepada Nabi Allah Sulaiman, tapi Nabi Allah Sulaiman tidak pernah berbuat salah dan berbuat maksiat kepada Allah. Percuma tanyoe kepada lurông iboh ka lheueh maksiet ngon buet göt. Nyoe hati-hati, syedara lôn, gurée-gurée lôn, ureueng syik lôn banmandum, singoh akan geupeutanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, geuhôi lom nyang tari-tari. Ho ka lanté-lanté nyang tari-tari, nyang udeb lam donya ka meuzina, nyang udeb lam donya rata hotel na kah, hotel nyoe na kah, hotel jéh na kah, bahkan lewat di Aceh, dikirém u Medan, ayo that lanté Medan, dikirém u Tanah Abang, Tanah Abang ka tuha, woe bacut, hana ka taubat, maté lanté paléh nyan, singoh akan geupeutanggung jawab lé Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyong, gobnyan tari kah lanté, hingga kah lam donya ka meuzina? Gobnyan tari kah lanté, hingga lam donya hana pré-pré peubuet maksiet keu lôn? Geuhôi Siti Hawa. Hawa keunoe geupeubandeng lé Allah Taala. Geukheun bak lonte nyang paleng tari lam donya, "Hai lonte, soe tari kah ngon Hawa?" Geuseuôt Siti Hawa, "Ya Allah, meunyoe bak surah udeb lam donya, malam syeuruga singoh hana lé, uroe akhirat hana lé ék lôn, hana lé ék mata. Meunyoe ék mata lôn, meunyoe ié babah lôn, mantong lagak lôn, ya Allah." Maka tanyoe teukeudi geurudah ié babah Siti Hawa hana ubat tinggai keucantikan geutanyoe. Hai dara-dara nyang cantik, bék deungon cantik kah peubuet maksiet keupada Allah. Hai adoe-adoe lôn nyang tari, bék deungon tari kah murka Allah. Maka singoh akan geupeutanggungjawabkan, akan geutanyong lé Allah satu persatu di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ék tajelaskan, seulamat, hai tajelaskan, akan geutanyoe sesalkan segala sesalan-sesalan yang hana mungkin takeumbalikan. Maka, sebelum tawoe bak Allah, bertobatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian di aneuk muda nyan beungoh imoe, uroe imoe. Keubeutulan bak beungoh nyan, paih imoe toe ngon Masjid Makkah. Masjid awai hana lagée jinoe. Dan dikeue masjid anoe kon keramik, jinoe keramik. Teungoh imoe-imoe balek-balek dikeue anoe nyan, lewat Umar bin Khattab puwoe jak seumayang suboh. Geukalon deungon imoe-imoe aneuk muda nyan, geutanyong lé Umar bin Khattab, "Ya fata, limaza tabka?" Wahai pemuda, kenapa kau menangis? "Limaza la abka, ya Umar? Kenapa aku tidak menangis, wahai Umar? Lôn ka lheueh lôn peubuet desya nyang paleng rayeuk nyang hana jipeubuet lé manusia nyang laén." Geutanyong lé Umar, "Dosa apakah yang telah kamu lakukan? Peue desya ka lheueh kapeubuet?" Dijaweueb lé aneuk muda nyan, "Desya nyang ka lheueh lôn peubuet desya rayeuk, ubena rayeuk, soe rayeuk ngon langét, rayeuk desya lôn, soe rayeuk ngon bumoe, rayeuk desya lôn, soe rayeuk ngon langét ngon bumoe, rayeuk desya lôn. Peue desya ngon kapeubuet?" Lôn jeuet peugah Umar, lôn malée that-that. Bék lé ngon droe, ngon droe malée. Droe keudroe malée, hana lôn jeuet peugah. Tapeugah laju, hana lôn jeuet peugah. Geubeudôh Umar geujak woe geujak lapor bak Rasulullah. Rasulullah mantong lam masjid. Geupeugah lé Umar, "Ya Rasulullah, di luwa masjid na sidroe aneuk muda nyang jipeugah jih ka jipeubuet desya rayeuk. Óh lôn tanyong ubena rayeuk, soe rayeuk ngon langét, rayeuk langét jipeugah. Lôn tanyong soe rayeuk ngon bumoe, rayeuk bumoe jipeugah." Ci tamong keunoe. Geutamonglah aneuk muda nyan u dalam masjid lé Umar bin Khattab. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai aneuk muda, peue desya nyang ka lheueh tapeubuet lé gata?" Hingga lé gata malée taucapkan deungon Umar bin Khattab, "Rasulullah, bék ilée ngon droen ngon Umar lôn malée lôn peugah, beulam ngon droen ya Rasulullah, hana mungken lôn peugah lôn malée that-that." Hai aneuk muda, lôn hana beungéh peugah hana beudesya. Biet-biet Rasulullah lôn hana beungéh, biet-biet peugah treuk. Bék inoe keudeh lom dua deungon dom, jeuet hana masalah. Lôn Rasulullah, bak lôn kukoh manyét. Buet lôn cit nyang leubeh uroe malam kukoh manyét. Bak saboh malam teungoh lôn kukoh-kukoh. Karoh aneuk dara. Watée karoh aneuk dara. Buah. Lalu lôn meuzina. Ngon manyét ka meuzina. Ya, ceulaka. Teubiet! Geuteubiet lam meuseujid lé Rasulullah. Aneuk muda nyan deungon air mata geuteubiet lam luwa meuseujid, jipoh-poh droe, jiklok-klok droe, jipoh. Ya Allah, peue keuh hana lé amphon ngon lôn. Manusia ka beungéh ngon lôn. Rasulullah ka beungéh ngon lôn, sigohlom nyang sayang keu lôn. Rasulullah cukup brat beungéh, mirah muka. Kemudian geutreun malaikat Jibril. Tamong lam masjid, "Assalamualaikum ya Muhammad." "Waalaikumsalam. Salam sejahtera Allah keu gata Muhammad." Nyoe lôn peugah bak gata, aneuk muda nyang na di luwa masjid ka geuteurimong taubat uleh Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun gata cukup brat beungéh, wahai Muhammad, lôn teupeue, karena dosa nyang jipeubuet lé hamba nyan hana lom pernah jipeubuet lé ureuëng laén. Tapi sebesar apapun dosa, sebanyak apapun dosa, dia sudah bertobat dengan sebenar-benar taubat, Allah telah mengampuni dia. Tolong Muhammad, ajak pemuda nyan beujeuet keu sahabat gata, karena pemuda nyan sudah bertobat kepada Allah. Maka geujoklah aneuk muda nyan geupeutamong lom u dalam masjid, hingga neujeuetlah keu peungikut Rasulullah, jeuetlah keu sahabat Rasulullah. Kemudian geuwoe geumanoe, lheueh geumanoe taubat, geutaubat beusama Rasulullah. Kemudian bak saboh suboh, bak saboh watée suboh, geudonglah Rasulullah menjadi imam, aneuk muda beserta sahabat nyang laén menjadi makmum. Maka manakala Rasulullah melantunkan ayat Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Watée neubaca ayat lé Rasulullah, aneuk muda nyang ikot bunoe dihayati makna sedikit demi sedikit maknanya hingga meresap di hatinya sampai dia jatuh pingsan. Reubah lam seumayang, lheueh seumayang, ternyata aneuk muda nyoe sudah meninggal dunia. Geujok lé Rasulullah dengan para sahabat, neupeudueklah dikeue Rasulullah beserta dengan para sahabat. Maka neukheun lé Rasulullah, "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, marilah lé geutanyoe bertaubat kepada Allah." Padahai Rasulullah hana pernah dosa, padahai Rasulullah hana pernah salah dengan Allah, tapi Rasulullah neumarit dengan para sahabat, "Marilah kita bertaubat seperti aneuk muda nyang ka lheueh taubat nyoe." Bertanda Rasulullah hana sombong, bertanda Rasulullah tidak angkuh, bertanda Rasulullah merendah diri, bertanda Rasulullah tawadhu, maka neukheun tanyoe banmandum sahabat, baroe jih ka lheueh neupeubuet dosa, jinoe dak jeuet beutataubat, beuteurimong taubat, tanyoe gohlom teuntée kadang singoh lé pajan maté teuh. Nyoe aneuk muda nyang ka geuteurimong taubat, jeulaih geupeugah lé Allah ka neuteurimong taubat. Maka marilah sama-sama neupeugah lé Rasulullah, kita berdoa untuk kita semua. Moga-moga geutanyoe singoh 'oh watée meuninggai beuhusnul khatimah, bék jeuet geutanyoe meuninggai dalam su'il khatimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعلنا من أهل السعادة ولا تجعلنا من أهل الشقاوة. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمنافقين. اللهم أعز المسلمين والمسلمات وأهلك الكفرة والمنافقين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في فلسطين. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما، إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Óh lheueh mantong, ma'asyiral makhluk tuan nyang ka berkisar 2 jeuem leubeh bacut, mudah-mudahan peue nyang ka lheueh lôn tuan sampaikan nyang jeuet keu manfaat nyang tulông amalkan, nyang jeuet keu peunyakét nyang tulông beuh meujiôh-jiôh. Kadang na nyang mamèh-mamèh, nyan bèk ilèe neuuet, kadang nyan jeuet keu darah mamèh. Nyang fit-fit nyan pun bèk ilèe neuulèe, kadang nyang fit-fit nyan jeuet keu ubat asam lambung. Peupatah neukheun, keueung-keueung cap di awé, han sabe keueung ngon cap di cuna. Carông-carông lôn tuan duek toe binéh di, han sabe carông ngon droen duek toe binéh kota. Boh sigala boh, peue boh nyang hana leutah, keucuali boh gunci ngon boh musabah. Tutoe sigala tutoe, saboh tutoe nyang han salah, keucuali firman Allah ngon hadis Nabi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.